Шкулсенче вӗренмелли условисем лайӑх, авариллӗ кил-ҫурт вырӑнне иккӗ ҫӗнни. Тӗпрен юсас ӗҫсем аван пыраҫҫӗ. Ҫакӑн пек ҫитӗнӳсемпе пурӑнать паян Ҫӗмӗрле хули. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Ҫӗмӗрлери саккӑрмӗш гимнази паянхи вӗренӳ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен пӗлӳ ҫурчӗ. Кунта вӗрентекенсем валли те, шкул ачисем валли те ҫӗнӗ техника пур. Сусӑрсене уйрӑмах тимлӗх нумай. Ак ҫак аппаратпа усӑ курса япӑх куракан ачасем кӗнеке вулама, задачӑри условие пӑхма пултараҫҫӗ. Шкул директорӗ Лилия Долгова пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче гимназие 696 ача ҫӳрӗ. Вӗренсе тухакансен 90 проценчӗ аслӑ пӗлӳ илме кӗреҫҫӗ. Вӗренекенсем олимпиадӑсене хутшӑнса ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Пӗлтӗр шкул Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне 200 пин тенке тивӗҫнӗ. Унпа усӑ курса робот техникине аталантараҫҫӗ. Шкулта юсав ӗҫӗсем вӗҫленмен-ха. Предпринимательсем пулӑшнипе гимназин ҫивиттине тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫуртӑн виҫҫӗмӗш хутне тирпейлес ӗҫ хӗрӳ пырать. Пӗтӗмӗшле илсен юсав ӗҫӗсене ирттерме 6 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Апла пулсан хӑтлӑ та лайӑх условисем пулаҫҫех. Ҫӗмӗрлере ҫынсене юрӑхсӑра тухнӑ ҫуртсенчен ҫӗннине куҫарас ӗҫ лайӑх аталанса пырать. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Зиновьев пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак программӑн пӗрремӗш тата иккӗмӗш тапхӑрӗпе килӗшӳллӗн 446 ҫынна ҫӗнӗ хваттерпе тивӗҫтернӗ. Халӗ вара виҫҫӗмӗш тапхӑр пурнӑҫланать. 363 ҫыннӑн хваттер ыйтӑвне татса парӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев строительство ӗҫӗсене пысӑк пахалӑхпа, тӳрӗ кӑмӑлпа, графикпа килӗшӳллӗн пурнӑҫлама ыйтрӗ. Ҫӗмӗрле хулин ертӳҫи Сергей Яргункин тата хула администрацийӗн ертӳҫи Александр Зиновьев республика Пуҫлӑхне хутса ӑшӑтмалли тапхӑра епле хатӗрленни пирки каласа пачӗҫ. Хулана тирпей-илем кӳме 30 миллиона яхӑн тӑкакланӑ кӑҫал. 13 ҫурта тӗпрен юсанӑ. Халӗ тепӗр вунтӑваттӑшне йӗркене кӗртеҫҫӗ. Водоканалра йывӑр лару-тӑру пулнӑ. Пӑрӑхсем ҫӗрсе пӗтнипе шыв усӑсӑр тӑкакланнӑ. Ҫакӑн пек тутӑхнӑ пӑрӑхсене ҫӗннисемпе улӑштарнӑ хыҫҫӑн ӗҫ лайӑхланнӑ. Муниципалитетӑн хастарӗсемпе тӗл пулнӑ май Михаил Игнатьев хула илемленсе пурӑнма хӑтлӑрах пулса пынине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.